Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу керланашка. Тахана оханан беттан 21-гӀа лерина де ду. Кхин а 268 вахархочо ковид-19 лаьцна хилар билгалдаьлла Къилбаседа Кавказехь. ГӀалгӀайчохь 46, Краснодар-махкахь 44, Дагестанехь 40, Нохчийчохь 39, Къилбаседа ХӀирийчохь 32, Ставрополь-махкахь 22, Кхарачой-Чергазийчохь 19, ГӀебарта-Балкхаройчохь 18, Адыгейхь 8. Верриг уьно лаьцнарг ву Къилбаседа Кавказехь 2350 стаг. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса велла бархӀ стаг. ГӀалгӀайчохь виъ, Дагестанехь шиъ, Ставрополь-махкахь, ГӀебарта-Балкхаройчохь цхьацца. Коронавирус катастрофа эккха тарло оршотан дийнахь Буьрий тӀехь хиллачу гуламца доьзна, боху Къилбаседа ХӀирийчоьнан санитаран коьртачу лоьро Тибилов Алана. Оханан беттан 20-гӀачу дийнахь республикан Ӏедална дуьхьал хӀоттийначу гуламе веара 2000 герга вахархо. Масканаш яцара гуламхойн яххьаш тӀехь. Яцара ларъеш, адамашка вовшашна юкъахь йита боху 1 ах метр дистанци. 100 сов яздархочо, Ӏилманчас, бакъоларъярхочо Оьрсийчоьнан Ӏедал декхарийло керлачу газетера журналист Милашина Елена, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыровс цунна туьйсучу кхерамах ларъеш, пачхьалкхан Ӏуналле эцар. Иштта доьху Кадыров Рамзанна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх айдар. ХӀинца Кадыровс цӀерашца буьйцу ша байа кхерам туьйсурш керла газета а, цуьнан корреспондент Милашина Елена а, боху керлачу газето а, Интерфаксо а довзуьйтучу юкъархойн кехато. Оханан беттан юккъехь Кадыров Рамзана шога дӀахьедар дахьийтира керлачу газете а, журналисте Милашина Еленега а. Бахьана дара газето Нохчийчохь нах хьийзабо коронавирус яржарца доьзна аьлла артикл араяккхар. Кадыровс карантин талхораш террорхойн могӀара баха, цуьнга хьаьжжина царна таӀзар а де аьлла, цундела нах шаьш цомгуш хилар а лечкъош, цӀахь а леш бу, яздинера Милашинас. Артиклна дуьхьал Кадыровс элира, нагахь санна тхоьга зулам дайта шаьш гӀертахь, иштта схьаала тхоьга, цхьамма тӀеоьцур ду шена и жоьпаллин дукъ, гӀур ву низамо боху таӀзар тӀеэца. Набахтехь а Ӏийна аравер ву. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.